Hello, Bombo. Ayan, Max, okay na. mga Oo. adlawaton nga tanan. Okay, okay. John, Hello, yes kumusta po. naton mga pitad? Mabubutan pa ako. Yan. Oo. Anay. John? So far, baga okay man good Bombo Max na naton mga pitad ha. Eskwelahan no regarding pagitaas gud ng oil price. Hello, hello. Hello, hello, hello. May delay lang kita pero go on, Dapat go on, tempo ba John. Okay po. So far naging mo pa man good po an lakad naton gini mga pitad regarding ang pag-increase good man ng oil price no. Especially dahil good man lahat takloban kundi habugos nga nasod. Amon part ng estudyante naghimulat kami hinamon pa maagi para at least ma-monitor namon ang mga nahihinabo na nga nakakadagdaghin pasanin or burden ha aton mga estudyante. So anamong ginhimo even nga dapahan time nga gin-atakihan US Israel and Iran na foresight na namon nakikita na namon nga magkakamay dagud man so din nga consequences sunod, especially nga we are an ally of the US ngayon magiging damay talaga kita ni kung mga dakita alanganin nga mga sitwasyon ilan nga aton ally in which is the US and Israel. So amon inigin ko ang ginkita ngayon nakita gud man ni namo na council nga may possibility nga mahitaas ang oil price. Ngayon wari kami ito magsasave kay wari pa nga ni mag 1 week after ang pag-atake. Kumita na kita pag-increase mga piso, mga piso dos nag-increase good and kuan naton oil. So ngadahan mismo han pakakita na kami hinsay nga na-increase nan oil, nakita gyap namon nga magkakamay din ni ripple effect. Aron magiging effect din ng mga estudyante mahitaas ang pasahe which is dagdag nga pasanin para aton mga estudyante because the students are one of the primary commuters. Kada adlaw na biyahe gud ni aton mga estudyante. Bisan dormer ka, bisan boarder ka, ma-commute ka talaga bisan man la tricycle. Ito nga naghimulat kami pitad by March 16 naghimo kami na resolution to create an ad hoc or a temporary committee which is the CSTFM, the Committee on Student Transport and Fare Monitoring, which is ang kung ang good line niya pinakamandato kay ig-monitor kung ano na ang trend nga nahihinabo regarding it pag increase dili lang pamasahe kundi dili lang increase an oil kundi an increase an pamasahe. Ngayon namimiling kami pitad as the council, namimiling kami pitad kung ano ang pwede buhaton in the following week. If example yan nga week yung mitaas, pagka next week pwede kami makahimuhin pitad kay may da kami data nga na-gather. So gin-present na naman na administration ang mga naton admin baga na kuan mangyap na relay mangyap naton information na nakakalap because we are the student council is the closest office to the students. Ito nga through the CSTFM nangalap kami hindi taliwat regarding yun so itong baga na as of now nakita bagay nakita gud nga pitad nga makabuli ka pag monitor ngayon pag-take initial steps para had mga masunod nga kuan nga sunod nga week. John, may data ba kamo kung pera nga mga students iton affected din niya? Actually, anamon first phase mong good gadahan March 17 to 20 ang first week good talaga namon. Damo unaffected nga students. In fact, mga 86% nagmanifest or nagrespond nga iga-synchronous na lanay klase or online kay diri na gud nera makakaya kung sunod-sunod na nga biyahe sa next week. So ininiya bagat pamatuod din nga mabugat na gud man liwat at gindadarhet ato mga estudyante kay adlaw-adlaw gud nga nagko-commute bisan la ito piso or dos nga increase. In fact na an increase nga ni amon na record amon data mga 3 to 10 pesos and around Tacloban and outside Tacloban and mga ibang nakatigang province may dana na increase nga 50 to 100. So grabe ito nga pag kuan nga pag burbiyahe siguro naton bisan la weekly or bisan siguro naton diri ka kada adlaw nga nabiyahe apektado gid lagi kita especially kung
kun anibaan mostly naton mga estudyante gintatan siya na gud nera or gin ko na gud nera era kwarta gina-allocate na gud or gin babadgetan. Bali John, ginduduso no nga mag-asynchronous, pero do you think magiging maupay nit impact ng mga students? Actually so far bagahin may daman namang good gihap in board resolution itaton university regarding it mga sugad nga setup. So wari gud itong problema kung i-online naton kay may danagod man ini even before nga pa kasinihan last year nga di ba nagsunod-sunod ang linog, nagsunod-sunod ang mga bagyo, may danagod pitad talaga ang university regarding it mga work from home arrangements, regarding it mga online classes. So kadlain it gina-apply para hiton niya na ngahin wari man itong problema liwat kay same man good layton importante in continuity and education kaysa naman diri magklase. So at least ito may dalay gahatag na task or di nga ni mag-online class ka mo. In kuan naman nabubuhat naman niya tikang pahadto. Kay may da naman ini mga kuan, may da naman ini ginsusunod nga protocol or may da na ini ginsusunod nga nga document regarding kung paano gud man mag-work from home or mag-online class setup. Bali John, effective na ininhiya or under compass ani saring debate kumbaga? Okay. Amon first phase, nakakalap na kami first phase since ang CSTFM pero ito na rin nagko-convene kada Thursday kay for the work week man since alam nyo sa State University upod man niya for the work week. So kada last day, kada Thursday, nagko-convene nga si STFM pag kuha ng data, pag translate ang data, pagbasa na rin data. Tapos, kikitaon na rin kung ano na ang trend yan nga week, ano na rin bubuhaton pagka next week, kung kailangan na ba kami request pagka next week, hindi na talaga kaya. So, ito. So, ang first phase na nabo, and March 16 to 20 namon nga, kuan nga pangalapin data amot to anamon ginimo nagletter ng CSTFM nga kung pwede online nala it mga klase yan nga week anya na ito nga week kay according ang data so din diri na makayan students and kay tigda na nga umitaas especially nga kada Tuesday na itaas an oil price tas nakataas gyapon pamasahe. So ginhimo na itong CSTFM nagpasa kami in data in letter tapos gin-endorse liwat ang Office of the Student Regent direkta na nga Office of the University President ngahin pagka next week gin-online na hiya. So bagan na daragad man anamon request kay without the data wari man gud basihan liwat magbabasihan ti university kung nga mag-online hara. So with the data gathered by the CSTFM gin-present na namon na university ginhatag namon ni nga letter ngayon pagka next week nag-announce sila tara online classes para to mga estudyante. So anya na nga week nga umabot ang tikangan Lunes wari na gud may nagkaklase yan yun on site except lang ato ang mga nag-midterms kay kailangan talaga ito on site pero ang mga klase talaga nga pwede din on site nag-online na hera kasi ni asynchronous nagataglahin task mga sugadletan niya so amo ito naging basehan ng administration amo ito na era pag-post sa advisory sugad ito na era basihan nga anera rason dito tikangan pagitaas good man tapos an pamasahin mga students sumitaas so ginkuha na nera ito nga dita CSTFM amo na naging basihan para mag-online niya ng week. How about John iton kanan April 6? Kanan April 6 mabalik lot anay ang klase kay naglong weekend man tapos mag-on-site anay mag-on-site then another data na naman kay weekly man ito nga data may data na naman tapos pagka next week kikitaon at data ito nga week pag April 6 tapos kikitaon ko na kikitaon ko ano it mananabuliwat pagka sunod nga week especially nga mas kuhaan na o sa gapin namon nga ginkukuan o sa gapin namon nga
kikita nga rason nga bangin na naman ini pagka next week after hit Holy Week nga week mag-request na naman si STFM diri la kay tikanghan mga data nga nag-gather but tikang gyapit mananabong ang squaa good man di diha kuan ha Tacloban which is damo gud man na naton delegates nga mga kadihat ha Tacloban tapos ang transportation pa kay buro biyahe ito naton mga sports and mga athletes so usapay ito namon gyapon kikita ngahin amo iton tamang ginaya kanto mga students nakadepende talaga kami iton hit mga data nga aton nakukuha ha CSTFM or mo Google Forms sa namon survey so amo ito gin-encourage namon na naton mga students nga mag-participate liwat kay para may da kami gud mambasihan diri man kami pwede magbasa yung letter nga nga kemi-kemi lang nga gusto lang namon kailangan grounded gud talaga ng data. John, diri ba niyo iginduduso ha University President iton sinisering nga libreng sakay para ha mga normalista? Opo, actually kay istorya ko na ini an kuan an university president pero kay an university nagkukulang man gud in vehicles. In fact, an vehicles lang nga available an university kay van ang van para president yung travel van para pan-travel at mga kuan mga iging papadaray babe kasugutay ila kasi ito it capacity so bagan mawawara lagi pa gamit yan makakaragla ana mong gindudusonta an bus kay di ba may bus good in university dada ko nga bus kaso pag-ask ko kan an university president ko ang paruba pa ngay an university bus igsusulod pala siya para mapaayad kay feel ko gagamiton iton niya nga squaa amo iton kaya naliwat kay gimpakanan ko diri pa nga na dara di kumita na kasi ako sumray ko kan university president nga kumita man gud ako nga ginggawas an bus tapos ginlilimpyuhan so yung sumray nga university president nga aw ginko kon la ito ginlilimpyuhan kay isusulod the shop kay para ipaayad amo to so nga sa bagay so wari ko lat kaano kay amo mo gud man in ruba pa gud man an university bus ngano man kita vehicle para iton ngahin kon magtaplalot kita gawas then kailangan ito budget which is amo an kulang lota nato na sa student council wari magkita ito budget para sugad ngayon daw nagtry pagyap kami pag partner gawas nakukurian gihap kay diri man gud lang ngay an haruma may magpalibreng sakay especially since damo man gud an affected nga jeepney driver nga maagawang pahirahin ko in trabaho tikang in libreng sakay makuri kay bagan ang pagkuan namon pakigistorya namon pakigimangro namon nagawas nga mga stakeholders so meron nga makuri kuno talaga mag initiate in libreng sakay kay in fact an libreng sakayanahan office of the vice president an OVP nga libreng sakay nga libot yan na umagianay ko nito na hearing kay kailangan magsugad adun kuan so diton ngahin so bagan kita naman nga mo good man liwat kay nga tanan manggod kuan nalulugi commuter ka man driver ka man so bagahin very good man hiya nakikita nga sustainable nga nga rason kay kung magpalibreng sa kaylot kita though ang pinakasyahan nga problema ang budget kaduhaliwat maagawan ang supposedly para na lang untaha kuan na mga drivers. Tama. Anyway, sige John, bangin may message ka para mga normalista, go ahead. Para alata ng mga normalista so far bagahin anamong banla gusto ni Naera is hayo makig-participate as we've usually announce nga mag-participate po kita mga survey nga ginkakandakan SSC under the LNU SSC CSTFM kay para to monitor ng student council kung ano ang trend niya nga week kay nag-iiba-iba gud man kay kada Tuesday nahitaas na increase an oil. When we are expecting pag nahitaas it oil may dakot possibility magitaas gyapit magtitiket as light pamasahe. So with this makikita namon ang trend kay though commuter gap kami council diri man kami pwede mag-represent para nga tanan since iba-iba man gud naton istorya iba-iba naton gin tinikangan kahirayo so mas maupay kung damo that data nga nag-gather regardless kung
kung hain man kita. Ngayon namin ito, gin-invite gud naman mga students, mga normalistas nga mag-participate na naton survey kay para permi naton letter grounded by data. Ngayon mapapakinggan na naton university. Yes, tama. Anyway, John, damo nga salamat han oras niya na taga Bombo Radyo Tacloban. Yes po, thank you.